العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام صلى الله عليه جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين صلى الله عليه جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المؤلف وآل سندنا إليه أن الله الكريم تغشنا وتغشنا برحمة المغفرة وعلى كل نية صلاة إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين لا يخرج الشهوة من القلب إلا خوف مزعج يرد على القلب من شهود صفات الجلال ومنشأه النظر في الآيات المحتوية على ما أعد للعصاة وتذكره نزول الموت به ودخوله للقبر واحدا وسؤال الحشر وسؤال الملكين مع أهوال الحشر والمعاد الذي تذهل فيه كل مرضعة أما أرضعت ويجعل الولدان شبا إلى غير ذلك لا يخرج الشهوة من القلب إلا خوف مزعج tiada mengeluarkan akan syahwat dari dalam hati kecuali khaufun muz'ijun, ketakutan yang mengejutkan. Syahwat itu adalah sesuatu yang disukai. Jadi arti syahwah itu daripada ishtaha. Arti ishtaha itu ketujuh, menyenangi, menyukai. Lalu ujar ulama ahli tasawuf bahwasanya syahwat itu ada dua macam. Ada ngarannya syahwatun nafsi, ada ngarannya syahwatul qalbi. Nah, jadi maksudnya syahwatun nafsi itu nang dikatujui oleh nafsu. Kemudian nang kedua syahwatul qalbi nang dikatujui oleh hati. Nah, cuma di sini nang perlu juga kita pahami bahwa istilah syahwat yang dikatujui itu maksudnya dalam pengertian negatif, dalam pengertian nang kada baik. Biasanya kalau nang baik-baik kada disebut syahwat. Jadi syahwat itu nang dikatujui nang kada baik. Nah, jadi berarti maksudnya perlu kita buangi. Nah, adapun perbedaan tadi antara syahwatun nafsi lawan syahwatul qalbi. Kalau syahwatun nafsi itu nang disukai oleh nafsu itu adalah kepada kesenangan jasmani, kesenangan zahir, nang kada baik sabujurannya. Nah, seperti misalnya banyak makan, banyak guring, ketujuh hiburan,
banyak membuang-buang waktu, katujuh bakawanan, bepandir, nang sia-sia. Baik nang jadi dosa ataupun nang kada jadi dosa. Nah, itu pokoknya rame. Nah, itu ngarannya syahwatun nafsi. Dan itu perlu juga dilawan kayak itu. Perlu supaya dikurangi. Nah, jika misalnya tadi katujuh makan aja, nah perlu ditahan-tahan lah. Nah, dengan mengurangi makan, dengan puasa. Orang nang katujuh guring kayak itu juga dikurangi lah guringnya dengan banyak bangun malam. Nah, nang katujuh bepandir, banyak iba uzlah, banyak menyendiri, dibanyak berzikir, banyak baca Quran, banyak bersalawat dan lain-lain. Adapun syahwatul qalbi itu adalah nang dikatujui oleh hati tetapi nang kada baik juga. Nah, cuma bukan daripada kesenangan fisik, bukan dirasakan oleh kenikmatan panca indera, kenikmatan tubuh, tetapi kenikmatannya lebih kepada batin juga. Nah, tetapi nang kada baik seperti hubbul mal, ngarannya ada hubbul jah. Nah, bahkan masuk aja di situ seluruh seluruh akhlak-akhlak nang kada baik. Nah, ada hubbud dunya, ada takabur, ada riya, ada ujub. Nah, itu disebut dengan syahwatul qalbi. Kedua-duanya sebenarnya itu berat untuk dibuangi. Jadi membuangi syahwatun nafsi, merubah supaya jadi baik ngalih. Nah, tetapi membuangi syahwatul qalbi jauh lebih berat. Nah, ini yang perlu kita pahami. Nah, jadi syahwatun nafsi aja itu merubah kebiasaan nang kada baik. Orang nang katujuh banyak membuang-buang waktu supaya waktu dihargai, diisi dengan nang bermanfaat itu sulit. Dan orang nang katujuh banyak bepandir, banyak membuang banyak bergaul supaya beruzlah, mengasingkan diri, mengurangi bepandir itu sulit. Jadi perjuangan kita ini ringkasnya ada dua macam. Perjuangan melawan syahwatun nafsi, kemudian perjuangan melawan syahwatul qalbi. Nah, yang sedang dibicarakan ini adalah syahwatul qalbi. Jadi seharusnya ketika kita membicarakan syahwatul qalbi itu masalah syahwatun nafsi sudah beres lah seharusnya kayak itu. Hanya kita meningkat kepada yang lebih tinggi lagi. Cuma karena pelajaran kita ini untuk umum aja nih, berataan aja, jadi masing-masing lah lagi kita merasakan. Apakah kita nang pertama atau nang kedua? Maksudnya bila pertama itulah bukan berarti nang keduanya bersih. Cuma berarti pertama berisakan hanya nang kedua. Jadi bila ini nang pertama berarti kedua-duanya dah. Adapun orang nang sudah nang pertama syahwatun nafsi sudah beres, tetapi masih ada lagi penyakit nang kedua syahwatul qalbi. Nah, berarti ini harus lebih keras lagi bekerjanya, supaya kawa membuangi penyakit ini, mengeluarkan penyakit nang disebut syahwatul qalbi tadi dari dalam hati. Jadi kalau syahwatun nafsi itu kalau model kita umpamakan kayak penyakit, itu mungkin dokter umum lah bisa aja mau obati, obatnya pun obat biasa. Tetapi kalau syahwatul qalbi itu berarti obatnya harus obat paten. Dokternya kadang-kadang ini diperlukan dokter spesialis. Nah, itu perumpamaan penyakit zahir kayak itu. Makanya di sini disebutkan la yukhrijus syahwata minal qalbi, tiada mengeluarkan syahwat minal qalbi dari dalam hati. Jadi di sini syahwatul qalbi ngarannya. Ada lagi penyakit di dalam hati ngarannya hubbul mal. Ada lagi ngarannya hubbul jah. Ada lagi ngarannya hubbud dunya. Nah, ini syahwatul qalbi aja nah. Hubbul madah ngarannya, katuju dihormati orang, katuju bertinggi-tinggi pada orang, katuju mencari kemuliaan, katuju popularitas dan sebagainya. Nang ada di dalam hati.
Ini paling sulit dibuangi. Penyakit nang bukan hanya menimpa orang-orang biasa, tetapi bisa sampai kepada orang nang alim, orang nang ahli ibadah. Semakin besar, semakin mulia, semakin terhormat, semakin mudah penyakit ini masuk. Maka perlu dikeluarkan. Tetapi disebutkan sulit untuk mengeluarkan sampai disebutkan la yukhriju, tiada ada yang bisa mengeluarkan syahwat minal qalbi illa, kecuali khaufun muz'ijun. Ada dua perkara sebenarnya. Jadi kayaknya nang pertama ngarannya khaufun muz'ijun, kemudian nang kedua syauqun muqliqun. Dua macam inilah nang akan mengeluarkan. Kalau kita sebutkan sebagai obat biasa dahulu telah sebelum kita berbicara obat paten gitu. Itu sebenarnya istilahnya itu adalah pertama khauf, nang kedua raja. Kayak itu. Jadi kalau khauf itu sebagai obat nang umum lah tadi. Jadi antara dua macam, amunnya kada khauf raja, amunnya kada raja khauf. Tetapi itu sebagai obat biasa. Apa maksudnya sebagai obat biasa? Itu untuk penyakit nang ringan-ringan. Nang ringan-ringan tadi seperti syahwatun nafsi, ringan dibanding dengan nang lebih berat, walaupun sebenarnya berat juga kayak itu. Tetapi dengan khauf lah kawa kita membuangi syahwatun nafsi, dengan raja lah kita kawa mengobati syahwatun nafsi. Tetapi ketika itu sudah sampai kepada nang disebut syahwatul qalbi, penyakit nang di dalam hati, nang ini penyakitnya berat, apalagi nang hikmah nang sebelum ini nang kita baca pada pengajian nang lalu. Pembacaannya kita ulang. Tamakkunu halawatil hawa minal qalbi huwad daul udal. Kalau sudah menetap itu penyakit syahwatul qalbi tadi menetap di dalam hati, inilah penyakit nang hampir kada kawa diobati lagi. Penyakit nang sudah tahap stadiumnya terlalu tinggi, nang kebanyakan dokter menyerah sudah. Masing-masing angkat tangan. Paling-paling kita berharap ini keajaiban daripada Allah Subhanahu wa taala aja lagi. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Amun kami kada kawa lagi, ujar dokter, ujar rumah sakit bawa bulik aja sudah. Pian banyak bertobat, banyak beristighfar. Kayak itu tak. Walaupun sebenarnya di sini ketika ulama ahli hikmah bujur-bujur, ternyata bagi mereka separah apapun penyakit masih ada harapan sembuh. Lalu caranya, di sini jaka kayak dokter tadi, ini dokter nang tingkat internasional sudah nang mau obati, ujarnya kawa aja lagi, walaupun kemungkinan sembuhnya sedikit, tetapi kita harus berusaha. Ini sudah dibawa ke luar negeri, ke manakah kisahnya? Nang di benua menyerah sudah dokternya berataan. Ini perumpamaan lah. Jadi kita membicarakan penyakit hati, kita bandingkan lawan penyakit awak, supaya kita lebih mudah memaham, lebih nyaman kita mengertinya. Penyakit nang sudah parah tadi itu kada kawa disembuhkan, kada cukup untuk menyembuhkan dengan khauf biasa. Ada khauf nang spesial. Jika kayak obat tadi bukan obat biasa lagi, tapi ngarannya obat paten. Bahkan mungkin ada obat super paten. Kada tahu bang, ada kayak istilah itu kada tahu. Pokoknya paling harat obat sudah. Nang kadang-kadang tuh larang benar harganya, sabijinya aja berapa juta kah. Napa ngarannya khaufnya tadi jenis nang paling hebat, ngarannya khaufun muz'ijun. Jadi bertambah. Nang sabutingnya kena bukan sekadar raja, tetapi raja tingkat tinggi nang disebut dengan syauqun muqliqun. Jadi sebenarnya syauqun muqliqun itu jenis daripada raja juga, tetapi raja nang berat, nang kuat, nang luar biasa, harapnya sangat kuat, sangat tinggi. Kayak itu juga takutannya itu takutan nang luar biasa, itulah nang disebut khaufun muz'ijun, takut yang mengejutkan, takut yang menggetarkan, takut yang bukan sekadar ketakutan biasa, takut tingkat tinggi, takut level puncak. Kayak itu aja itulah. Kayak apa? Jadi ini nang parlo
dicari, perlu diusahakan. La yukhrijus syahwata minal qalbi illa khaufun muz'ijun. Nah, yaridu alal qalbi itu syauqun khaufun muz'ijun, takut nang tingkat tinggi ini itu bisa datang kepada hati seseorang nang di dalam hatinya tadi ada penyakit syahwat nang sudah menetap. Nya ada nang hanyar aja, tanyaman, nang lawas tangaleh, apalagi lawas benar makin ngaleh. Nah, jika kayak penyakit kita ambil sabuteng penyakit hubul jah misalnya aja itulah. Ada orang nang hanyar karena penyakit hubul jah hanyar aja. Ya tanyaman mau obat teh. Hanyar sebulan 2 bulan aja karena penyakit hubul jah nah, hendak membersihkan hatinya supaya zuhudlah terhadap bagian daripada dunia nih, kada kapingin lagi napa pangkat jabatan bertinggi-tinggi di hadapan manusia, nang dicari jah di sisi Allah Ta'ala aja, jah di akhirat aja. Nah nang tahanyar ini tanyaman mau obati. Tapi kalau sudah sekian puluhan tahun bang sudah itu aja nang dicarinya siang malam jah nih aja, nah merasap sudah ke dalam hati ini ngalih benar diobati. Tetapi separah apapun masih ada harapan. Nah kayak itu asal orangnya bujur-bujur hendak mau obati. Tilkat darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Itu negeri akhirat, ujar Allah Ta'ala, tilkat darul akhirah naj'aluha, kami jadikan dia lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi, hanya kami jadikan, kami sediakan untuk orang-orang yang tidak menginginkan ketinggian di muka bumi. Orang yang kada katuju betinggi-tinggi, kada katuju baharat-harat. Nah, di muka bumi itu gasan orang yang berendah-rendah supaya kena di akhirat tinggi. Man tawadda'a lillah rafa'ahullah, man takabbara wada'ahullah. Nah, lalu sadar nah kayak ini tadi, lalu hendak membuangi penyakit ini. Nah penyakit ternyata sulit tadi tak ngalih benar membuangi. Nah, tetapi ada caranya. Nah kapan setinggi apapun tadi penyakit bisa hilang? Itu apabila yaridu alal qalbi, datang ke hati manusia nang ada penyakit tadi sesuatu nang disebut khaufun mus'ijun. Nah kapan timbulnya itu? Nah kapan timbul, kapan datang? Itu kebiasaannya min syuhudi sifatil jalal. Jadi timbulnya khaufun muz'ijun, ketakutan yang bersangatan itu, yang mengejutkan itu ketika menyaksikan hati manusia. Napa nang disaksikannya? Yaitu kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kayak apa aja besarnya penyakit, kayak itu kesimpulannya adalah kayak apapun besarnya penyakit tadi, cintanya kepada dunia, cintanya kepada pangkat jabatan, cintanya kepada harta, kesombongannya, riaknya, ujubnya dan sebagainya. Tetapi ketika memandang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerasnya siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah maka hancurlah penyakitnya tadi. Nah, jadi kesimpulannya, ringkasnya adalah bahwa penyakit nang berat tadi itu hanya bisa dihancurkan oleh obat nang sangat kuat juga. Nah pangaran obatnya syuhudul jalal. Nah itu dulu, menyaksikan kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kayak apa maksudnya? Nah ini insya Allah kan kita pelajari. Nah asal usulnya timbul syuhudul jalal itu atau syuhudu sifatil jalal, menyaksikan sifat-sifat kebesaran Allah. Wa man sya'uhu, nah tempat terbitnya, asal usulnya yaitu an-nadharu fil ayat, karena kita memandang kepada ayat-ayat Al-Qur'an. Nah ini tentunya sebuting dulu nih lah nang penting di sini bagi orang nang paham ayat-ayat Al-Qur'an. Kesulitannya ini adalah bagi nang kada paham, membaca aja cuma kada paham.
Bahkan ada orang yang seharusnya paham tetapi kada dibukakan, ini paling sulit sudah. Kenapa? Karena memang kada barataan orang dibukakan Allah pahaman terhadap ayat-ayat Al-Qur'an. Jadi amnya kada bujur-bujur minta lawan Allah supaya dibukakan pahaman. Waman sya'uhu, dasarnya asal usulnya an-nadharu fil ayati, memandang kepada ayat-ayat Allah al-muhtawiyati, yang mengandung ayat-ayat itu mau'iddah, apa-apa yang disediakan lil usati, bagi orang-orang yang maksiat. Wa tuzakkiruhu, dan mengingatkan akan dia nuzulal mauti bihi, datangnya kematian dengan dia. Wa dukhulahu lil qabri wahidan, dan masuknya dia ke dalam kubur sendirian. Wa su'alal malakaini, dan pertanyaan dua orang malaikat, ma'a ahwalil hasyri, beserta dengan ketakutan huru-hara al-hasyri, yaitu padang mahsyar, wal ma'adi, tempat kembali di hari kiamat, alladzi tazhalu fihi kullu murdi'atin, yang lupa. Bisa tuzhilu fihi kulla murdi'atin, bisa juga telah dijadikan fi'il lazim, bisa muta'addib, bisa melupakan padanya itu akan orang yang sedang menyusui, perempuan yang menyusui, amma arda'at, tentang terhadap anak yang sedang disusuinya. Wa yaj'alul wildana syiba, dan hari yang menjadikan anak-anak kecil itu beruban, ila ghairi dzalika, kepada dan lain-lain. Jadi kesimpulannya tadi itulah khaufun muz'ijun, itu ketakutan yang bersangatan itu biasanya timbul sesudah orang memperhatikan ayat-ayat Al-Qur'an tentang besarnya siksaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu timbullah ketakutan. Jadi menyaksikan besarnya siksaan Allah taala ini, itulah yang akan menimbulkan ketakutan. Cuma permasalahannya tadi kada barataan orang memahami ayat-ayat Al-Qur'an. Makanya karena Al-Qur'an itu untuk lebih rincinya lagi itu dijelaskan oleh Rasulullah di dalam hadis-hadisnya. Jadi karena penjelasan Quran tambahannya di dalam hadis. Lalu penjelasannya di Quran di dalam hadis itu adalah melewati para ulama. Jadi disitulah jalan kita tadi. Amunnya kita kada paham, secara ringkasnya sederhananya kayak aja, bagi nang kita kada kawa memahami apa nang ada di Quran, apa nang ada di dalam hadis, rajin-rajinlah baparak lawan orang nang paham. Lalu orang nang paham inilah karena nang rajin-rajin pulang menjelaskan, mengisahkan tentang apa-apa nang ada di dalam Al-Quran atau di dalam hadis. Nang intisarinya tadi mengisahkan tentang besarnya kekuasaan Allah, besarnya siksaan Allah, beratnya kemurkaan Allah, dan lain-lain. Karena bisa aja menghendak kita bagi dua, tadi isi Al-Quran kayaknya dua macam, beratnya siksaan Allah bagi orang nang maksiat, kemudian besarnya nikmat Allah bagi orang nang taat. Ayat-ayat nang mengisahkan tentang siksa inilah nang akan menimbulkan khaufun muz'ijun tadi. Ayat-ayat nikmat, pahala dan sebagainya inilah nang akan menimbulkan syauqun muqliqun. Jadi kedua-duanya dibacakan makalahan, dan biasanya di dalam ayat-ayat Al-Qur'an itu, di dalam surah-surah Al-Qur'an itu kebanyakan kedua-duanya disebutakan. Jadi ya misalnya di dalam suratul Waqiah itu ada wa ashabul maimanah dikisahkan, wa ashabul masy'amah dikisahkan, atau ashabul yamin dikisahkan kayak apa nikmat nang didapat, tetapi kayaknya ashabus shimal pun dikisahkan juga. Di dalam surah nang lain lagi banyaknya bilang digabung-gabung Allah taala aja itu, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, kedua-duanya disebutkan.
Faman khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Kemudian faman thaqulat mawazinuh fa huwa fi 'ishatin radiyah. Wujuhu yawma idzin khashi'ah, wujuhu yawma idzin na'imah. Kedua-duanya disebutakan. Yauma tabyadul wujuh wa taswaddul wujuh. Tinggal kita aja lagi mempelajari. Jadi kesimpulannya banyak-banyaklah kita mendengarkan ayat-ayat Al-Qur'an. Baik kalau kita secara khusus tadi hendak menambah takut kita, maka ayat-ayat siksa, ayat-ayat ancaman daripada Allah inilah nang rajin-rajin sampai akhirnya karena timbul satu ketakutan yang sangat besar. Ketakutan inilah nang kawa mengobati penyakit kita, atau inilah nang akan mengeluarkan penyakit itu dari dalam hati kita. Maka sembuhlah hati. Maka inilah nang disebut dengan qalbun salim. Hati nang sudah sehat, nang kada ada lagi penyakit-penyakit nang berat ini. Makanya jalannya kada lain tasawuf, obatnya itu adalah tasawuf. Amunnya kita kada pakai tasawuf, ilmu-ilmu nang lain kita dalami, tetapi tasawuf kita kada belajar, bahayanya malah kebalikannya, penyakit-penyakit itu akan semakin besar di dalam hati kita. Jadi bukan memadahkan ilmu-ilmu nang lain kada baik, ilmu-ilmu nang lain itu bagus saja, tetapi mudah benar timbul efek sampingnya, yaitu penyakit-penyakit hati amun kada disertai dengan tasawuf. Makanya tasawuf itu fardu ain, wajib juga menuntut ilmu membersihkan hati ini. Jangan sampai sekadar ilmu nang lain aja, karena ilmu nang lain tadi sudah ahli ini belelun hendak jadi ini, hendak itu, hendak macam-macam aja belelun ta. Ada sombongnya timbul, hubbul jahnya timbul, hubbud dunyanya timbul. Macam-macam lah penyakitnya, ujubnya di situ juga, riaknya timbul juga. Kenapa? Karena kada disertai dengan sabuting ilmu nang wajib dituntut, yaitu ilmu tasawuf. Makanya ada namanya butakan ini yang paling besar hijabnya dengan penyakit-penyakit ini adalah ulama. Karena ulama itu dengan ilmunya dihormatinya, dimuliakannya, itu malah menimbulkan penyakit. Amunnya kada disertai dengan ilmu tasawuf, amunnya kada ada beisian guru nang murabbi mursyid nang membimbing kita. Ada kemungkinan, kayak itulah ada kemungkinan, bahkan boleh dipadahkan besar kemungkinan kita terjerumus kepada penyakit-penyakit hati ini. Wa man sya'uhu an-nazaru fil ayati al-muhtawiyati ala ma uidda lil uswati. Apa-apa yang disediakan, jadi memperhatikan ayat-ayat yang mengandung penjelasan, yaitu apa-apa yang disediakan oleh Allah bagi orang-orang maksiat, yaitu secara umum ngarannya siksa. Jadi karamian-karamian, kenikmatan-kenikmatan maksiatnya, kejahatan-kejahatannya, baik nang di awak tadi ataupun nang di dalam hati, itu kada seimbang lawan siksaan nang tersedia. Wa tuzakkiruhu, kemudian pulang ini diantaranya ayat-ayat nang dibaca tadi mengingatkan nuzulal mauti bih, yaitu datangnya kematian kepadanya. Jadi di sini mengatakan bahwa kita ini cagar mati. Gasan apa kita mencari ketinggian di tengah-tengah manusia? Gasan apa kita mencari kemuliaan di tengah-tengah manusia apabila ternyata kemuliaannya cuma satu mat? Seandainya dapat juga dah. Seandainya dapat juga satu mat saja. Seandainya dapat juga kada full raminya. Karena kebahagiaannya itu bercampur dengan kesedihan. Kenikmatannya bercampur dengan kesakitan, kada bujur-bujur nikmat. Nikmat nang bujur-bujur nyaman kada ada bercampur sakit. Bahagia kada ada bercampur sedih. Senang kada ada bercampur duka cita. Apalagi sehat kada ada bercampur gering. Hidup kada bertemu lagi dengan kematian. Itu cuma ada di dalam surga. Jadi amun sudah kayak itu, itulah nang kita cari, nang kita utamakan. Kita akan bertemu nang pertama kali dengan
Nuzulul maut, kita akan bertemu dengan malakal maut. Malakal maut itu rupanya, malakal maut itu rupanya adalah sesuai dengan kebersihan hati kita, sesuai dengan kekotoran hati kita. Jadi kalau hatinya masih kotor, maka malakal maut Israel itu kelihatan menyeramkan, luar biasa menakutkan. Belum lagi mendengar suaranya, belum lagi dicabut rohnya, dipukulnya dan sebagainya oleh Israel. Hanya melihat saja sudah demikian menakutkan. Kenapa? Karena kekotoran hati. Tetapi kebalikannya, Israel itu akan rupanya menjadi sangat bagus, sangat menarik, sangat menyenangkan apabila nang cagar dicabutnya ini orang-orang nang sudah biqalbin salim tadi. Jadi seakan-akan Israel itu model kayak cermin, seakan-akan kayak cermin bener aja. Nang nampak itu bukan hakikat daripada Israelnya, tetapi gambaran diri kita. Untuk mempersiapkan ini untuk mempersiapkan nih supaya karena Israel itu datang dengan lemah lembut, itu inilah kesempatan kita. Perbaikilah hati kita, perbaikilah roh kita. Amunnya kita awal mau urusin yang di luar aja, mau urusi dunia aja, mau urusi penampilan zahir, kada ingat mau urusi penampilan batin ini apalagi nang di dalam hati ini kada kelihatan. Orang banyak kada sadar bahwa di dalam hatinya ada penyakit-penyakit, ada takabur, ada hiri dengki, ada marah, ada dendam. Itu kada sadar, kada melihat. Amun kada ada baisian cerminnya. Apa cerminnya untuk mengetahui hati adalah ilmu tasawuf ngarannya. Ilmu tasawuf inilah nang apabila kita pelajari bujur-bujur, kita akan sadar, oh ini penyakit kok, ini nang mesti kita buangi. Makanya apabila orang mendalami ilmu tasawuf itu, diantaranya kada katuju lagi mau urusi orang lain, nya akan sibuk dengan dirinya sendiri. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Orang sibuk mengurus diri sendiri, kada peduli mau urus orang lain. Dan berbeda lawan orang yang kada mendalami ilmu tasawuf, pina aur salah aja berataan orang, pina jahat aja berataan orang. Model kayak seorang pembaiknya, padahal seorang hibak lawan penyakit. Maka tadi itulah yang akan didapatkan ketika bertemu lawan Israel. Bilanya tuh Israel itu rupanya sudah menyeramkan, maka seterusnya tinggal kesakitan aja lagi kita. Dicabutnya dengan keras, dengan kasar, dipukulnya dan lain-lain. Nang menyambutnya malaikat azab. Rohnya tuh dicabut antara dua aja tadi. Apabila nang mencabutnya itu Israelnya rupanya bagus, harum, lemah lembut, assalamu alayka ya waliyullah, assalam yuqri'uka salam, kayak itu bacaannya tak. Assalamualaikum wahai kekasih Allah, Allah Ta'ala nang bangaran assalam berkirim salam, Allah sudah rindu, siapkah engkau untuk bertemu. Amun nakaka itu tuh cagar nyaman. Tetapi apabila dengan rupa nang menyeramkan dada, lalu inya nang mencabutnya, disarahkan nimba itu lawan malaikat azab, sakit aja seterusnya tak. Wa tuzakkiru nuzulal mauti bih, ayat-ayat atau hadis-hadis penjelasan ulama mengisahkan tentang datangnya kayak apa keadaan datangnya kematian. Ada disebutkan bahwasanya orang lagi di tengah jalan, orangnya tapinya orang nang ahli maksiat, lagi di tengah jalan. Tiba-tiba aja dihentikan oleh seseorang, rupanya menyeramkan tadi. Lalu bertakon, siapa ikam? Ujarnya, aku Israel. Hendak apa? Aku hendak mencabut roh ikam. Adang dulu satu mat nalaja, aku hendak balik ke rumah, aku hendak bertobat. Kada ada lagi kesempatan. Langsung saat itu juga langsung dicabutnya, mati di tengah jalan. Itu hakikatnya tah. Walau secara zahir apakah nang kejadian kecelakaan kan, apakah walhasil itu contoh kisah orang nang bertamuan Israel. Tetapi kena ada pulang saikong nang rupa bagus tadi mengucap salam. Antakuni siapa pian? Aku Israel. Ada apa? Allah kirim salam. Pian siap untuk bertamu lawan Allah, siap. Ujar Israel, pian hendak dalam keadaan kayak apa meninggalnya.
Nah kayak itu ditawarinya, ada nang ini tadi sadetik kada ditawarinya, ada nang ini tadi ditawari pian hendak dalam keadaan apa, ujarnya aku hendak baudu dulu, aku hendak sambahyang, kena waktu aku sujud silahkan dicabut, atau tuntung sambahyang kena ayo silahkan. Atau aku hendak berbaring dahulu, aku hendak membaca zikir dahulu, la ilaha illallah, anyar dicabut. Ini terserah kita aja lagi, hendak mati nang nyaman kah, hendak mati nang sakit kah. Ini contoh kisah tentang nuzulul maut. Kemudian nang kedua, wadukhulahu lil qabri. Kayak apa, kayaknya kisah seterusnya ketika kita akan masuk ke dalam kubur. Kubur itu bukan hanya sekadar lubang nang ada di tanah nang ukurannya sekitar 1 meter kali 2 meter. Itu palihat kita nang masih hidup. Adapun bagi orang nang mati, ketika awaknya dimasukkan ke dalam kubur, baik nang betabala kah, nang kada pakai tabala kah, itu adalah kubur itu adalah satu makhluk daripada makhluk Allah, nang mereka itu akan menyambut orang nang dimasukkan itu sesuai dengan keadaan orangnya. Apabila nang datangnya adalah orang nang masih kotor tadi, orang nang masih jahat, orang nang banyak dosanya, maka kubur itu akan menyambut dengan kemarahan. Jadi inya bersuara, inya berbunyi, entah kayak apa bacaannya, cuma nang jelasnya marah lawan orang nang datang. Imbanya dimasukkan lalu ditutup orang, dilimun orang, maka digapit oleh kubur itu parasa oleh nang masuk ke dalam kubur sampai disebutkan tasulisih, tulang rusuknya. Bakuriaknya didengar oleh seluruh makhluk kecuali jin dan manusia. Belum lagi kena nang akan datangnya. Tetapi kebalikannya, ketika nang datang ini orang nang sudah bersih hatinya, orang nang saleh, maka kubur itu akan menyambutnya dengan ucapan nang menyenangkan. Inya akan menjadi luas sejauh-jauh mata memandang. Ternyata kuburnya itu adalah satu kebun daripada kebun surga. Adapun nang tadi satu lubang daripada lubang neraka. Wadukhulahu lil qabri wahidan. Akan masuk seseorang ke dalam kubur sendirian. Siapapun daripada kita akan masuk ke dalam kubur sendirian. Wasu'alul malakain, wasu'alal malakain, kita akan ditanya oleh 2 orang malaikat. Nang ini kawa menjawab dengan benar atau kada kawa menjawab, tergantung keadaan kita di dunia. Ringkasnya kayak itu tadi, orang yang sudah bersih hatinya daripada akhlak-akhlak nang kada baik, orang yang sudah dihiasi hatinya dengan akhlak nang baik, maka mudahlah baginya menjawab pertanyaan itu. Adapun kebalikannya, malaikatnya pun kayak itu juga, menyeramkan, menakutkan, dan inya kada kawa menjawab, maka disiksalah dengan siksaan nang sulit kita membayangkan. Dipukul dengan pemukul malaikat mungkar dan nakir itu disebutkan seandainya seduniaan berusaha menggerakkan mengangkat itu, berusaha mengangkat pemukulnya, ya tuh kadenya tak angkat bagarak aja kada kawa. Kayak apakah itu gambaran genalnya tah? Apabila dipukulnya seseorang nang kada kawa menjawab, maka akan tenggelam ke dalam lapisan bumi nang ke-7. Kayak apa nang kayak ini amunnya kita pikirkan ya, aku nih kayak apa? Apakah kena aku termasuk nang bisa menjawab pertanyaan, padahal kada ada nang membantu saurangan di dalam kubur. Kada kawan apa kada ada lagi di situ nang sakti-sakti, kada ada manfaatnya lagi kesaktian. Jabatan nang tinggi, pangkat nang tinggi, sudah berhadapan lawan mungkar nakir barataan, kada ada lemah. Tinggal satu-satunya nang kawa menyelamatkan kita adalah ketakwaan kita, amal ibadah kita. Orang nang selamat, orang nang bersih hatinya. Ma'a ahwalil hasyar, diringkasakan aja tah, kaina pulang akan berada di bawah ke padang mahsyar, wal ma'ad, tempat kembali. Allazi tadhalu fihi kullu murdi'atin amma arda'at. Nah, ini sebagaimana disebutkan di dalam Al-Qur'an, Allah menggambarkan ketakutan di padang mahsyar itu, yaitu lupa. Orang yang sedang menyusui, perempuan yang menyusui, orang nih bibinian hanyar beranak,
anaknya masih menyusu, masih bayi lagi, mungkin beberapa bulan belum 2 tahun, itu kade ingat pada beisian anak. Itu artinya tak kade ingat pada beisian anak, karena ketakutannya nang dipikirakannya itu cuma dirinya sendiri aja, kayak apa supaya aku selamat. Jadi kade ingat lagi, padahal ini perumpamaan ketakutan. Jadi walaupun ini sebenarnya adalah perumpamaan benar aja, karena di hari kiamat tuh kada datang ibu-ibu nang menggendong anaknya, kada ada lagi. Cuma ini sebagai perumpamaan benar aja. Atau ada perumpamaan nang kedua, yaitu wa yaj'alul wildana syiba, yaitu menjadikan anak-anak kecil itu kepalanya putih bahuban. Itu pun perumpamaan juga, itu istilah orang Arabnya biasa menyebutkan kayak itu. Bila hari itu sangat menakutkan, sangat menegangkan, itu disebut hari yang menjadikan anak-anak berhuban. Ila ghairi dzalika, dan lain-lain lah. Jadi semakin kita banyak membaca ayat-ayat Al-Quran, semakin banyak kita mempelajari hadis ataupun secara khusus mempelajari kitab karangan para ulama nang mengisahkan secara rinci, maka akan semakin mudahlah kemungkinan tadi masuk sesuatu nang disebut khaufun muz'ij. Dan ini penting dicari tadi nih, inilah obat paten nang kawa kena membawa perubahan kepada kita. Nang pangulir beribadat jadi rajin kena beribadat, sudah tamakan obat nang paten nang masih katuju maksiat tadi, baik nang zahir ataupun batin, insyaallah kena berubah. Lalu hari-hari kita, sisa-sisa umur kita ini akan semakin baik, semakin parak lawan Allah. Au syauqun muqliqun. Nah ini obat nang kedua. Jadi obatnya ada 2 macam. Obat khauf tetapi nang tingkat tinggi disebut khaufun muz'ijun. Kemudian ada obat nang kedua, ngarannya obat raja, tetapi ketika sudah tingkat tinggi disebut dengan syauqun muqliqun. Muqliqun itu artinya muz'ijun. Nah, jadi sama aja, muqliqun muz'ijun sama mengejutkan, ya tingkatan berat lah tadi. Artinya bukan sekadar harap, tetapi sampai kepada rindu, hendak benar. Rindu berat, kalau bahasa orang wayah ini itu syauqun muqliqun, nang bikin gelisah. Bang ulah kata kawa guring, model kayak orang karindangan, nang kayak apa itu? Nah ini berarti kebalikannya, yaitu ketika kita membaca ayat-ayat Al-Quran lalu dikisahkan oleh Allah tentang nikmat-nikmat besar nang disediakan oleh Allah, mulai kaina di dalam kubur dan seterusnya sampai di dalam surga. Bilanya rajin-rajin mendengar ini, apalagi ditambah dengan penjelasan panjang lebar di dalam hadis-hadis Nabi. Bagi orang nang kada mengerti bang, mendatangi para ulama nang mengisahkan fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Belajarlah kepada orang nang tahu apabila kita kada tahu. Maka ini akan jadi obat. Ngarannya tadi syauqun muqliqun. Yaridu 'alal qalbi, syauqun muqliqun ini kerinduan yang berat ini datang kepada hati manusia. Itu min syuhudi sifatil jamal, itu kebalikan daripada nang di atas tadi. Ini daripada menyaksikan sifat-sifat keelokan Allah Subhanahu wa taala. Kalau nang di atas tadi sifat-sifat jalal itu adalah sifat-sifat kekuasaan atau kekerasan, kebesaran Allah Subhanahu wa taala, besarnya siksanya, kerasnya hukumannya dan seterusnya. Adapun ini kayak apa besarnya rahmat Allah, luasnya ampunan Allah, ganalnya nikmat Allah, nikmatnya memandang Allah, nikmatnya dekat dengan Allah. Nah kakak ini ngarannya min syuhudi sifatil jamal. Andaknya di mana ini? Asal usulnya di mana? Sama wa man sya'uhu, sumber asalnya an-nadharu, yaitu dengan memandang fil ayat, pada ayat-ayat Al-Quran al-muhtawiyati ala ma'uiddah, yang meliputi itu ayat-ayat atas apa-apa yang disediakan oleh Allah li ahli ta'at. Apa yang disediakan Allah bagi orang yang taat? Itu banyak benar di dalam Al-Quran kisah
surga, kisah nikmat nang disediakan Allah. Cuma ya tadi kadang-kadang kita kada mengerti. Jadi ini perlu belajar aja lagi napa maksudnya. Nang semakin paham itu semakin kapingin. Wa tudzakkiruhu ma uidda li auliyaihi, dan mengingatkan dia kepada apa-apa yang disediakan bagi para kekasih-kekasihnya. Minan naim, daripada nikmat nang besar-besar, mimma la aina ra'at, daripada apa-apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, wala udhuna sami'at, dan tiada pernah didengar oleh telinga, wala khatara ala qalbi basyarin, dan tiada pernah terdetik atas hati manusia, ila ghairi dzalika, dan lain-lain. Nah, lalu wal muwadzabatu ala huduri majalisiz dzikri wat tazkir, mengekalkan, malazimi hadir di majelis zikir dan tazkir. Majelis zikir, majelis tazkir. Tapi muwadzabah amun nyandang sakali sahapa aja kurang terasa pengaruhnya. Nang akan terasa pengaruhnya itu ketika kita sudah istiqomah mendatangi majelis zikir, mendatangi majelis tazkir. Mungkin istilah nang lebih nyaman lagi dipaham majelis zikir itu majelis nang isinya beribadah. Kita membaca maulid, kita di situ membaca ratib, kita di situ membaca burdah. Itu majelis zikir ngaranna. Kemudian karena tazkir, di situ kita membaca kitab Ihya Ulumuddin, kita membaca kitab Hikam dan seterusnya, terutama di kitab-kitab nang disebut Kutubul Qaum, kitab-kitab nang dikarang oleh para ulama-ulama nang sudah diakui karamatnya, kawaliannya, manfaatnya dirasakan mulai sekian ratus tahun. Imam Ghazali wafat tahun 500, tahun berapa itu? 505. Sampai wahih ini parak berapa sudah nak? 500 tambah 440, 900 parak 1000 lah sudah. Nah, al-muwadzabah ala huduri majalis dzikri wat tazkir itu ilajun kabir. Itulah penyembuh nang besar. Jadi maksudnya apa tadi lah? Maksudnya kayak ini tadi. Orang nang kawa memahami Quran, kawa memahami hadis, bisa membaca kitab. Itu dengan membaca Quran, baca hadis, baca kitab, itu adalah penyembuh daripada penyakit hati. Diharapkan dengan itu karena datang dari Allah. Jadi memang Allah nang mendatangkan nangaran apa tadi? Nangaran khaufun muz'ijun, nangaran syauqun muqliqun. Allah sebenarnya nang mendatangkan. Usaha kita supaya itu datang ya dengan membaca ayat-ayat Quran atau ditambah membaca hadis-hadis atau kitab ulama. Tetapi bagi kita nang kada paham, nah yaitu dengan mengakali datang ke majelis-majelis zikir dan majelis-majelis tazkir. Nang di situ tadi isinya ini. Jadi makanya tadi telah majelis-majelis zikir itu penting, majelis-majelis taklim itu penting untuk sering-sering mengisahkan tentang kayak apa keadaan di akhirat. Jangan sekadar isinya itu di dunia bener aja kada ingat mati. Jadi makanya tuh majelisnya ulama-ulama bahari itu ahli tasawuf seperti misalnya mulai Imam Al-Hasanul Basri dan lain-lain. Bilainya sudah mendengarkan baparak mulai Rasulullah sebenarnya tuh zaman Rasulullah, kemudian sahabat-sahabat. Napa intisarinya tuh atau kesimpulan nang terbanyak mereka dengarkan itu adalah kisah akhirat. Kayak itu itulah. Jangan sampai ini majelis mulai pemulaan sampai tuntung sedikit kada ada kisah akhirat. Isinya politik, isinya ekonomi, isinya dunia. Nah itu lain tak. Majelis nang bermanfaat itu banyak isinya membicarakan masalah akhirat, masalah di dalam kubur, masalah siksa, masalah pahala. Karena inilah nang kainan nang akan apa ngaranya mau undang tadi menyebabkan datangnya
Waridun ilahiyun qawiyun, ini baik berupa khaufun mus'ijun ataupun syauqun muqliq. Disinilah kena mungkin sekali kada terasa, 2 kali belum terasa. Tetapi ini model kayak orang makan, sesudah kayaknya berkali-kali, maka akan terasa pengaruhnya, terasa manfaatnya, terasa perubahannya. Jadi perubahannya mungkin kada drastis, tetapi ketika tunggal di kita, mungkin dari khauf biasa dahulu, kayaknya khaufnya meningkat sampai akhirnya satu saat terjadilah nang disebut khaufun mus'ijun. Bila sudah sampai ke tingkatan khaufun mus'ijun, itu situlah terjadi perubahan. Perubahan nang biasanya berbaliknya istilahnya itu 180 derajat. Nang asalnya katuju maksiat, bujur-bujur bertobat, menangis minta ampun lawan Allah, mantap hatinya hendak lagi babulik. Nah itu orang sudah dapat khaufun mus'ijun. Kayak itu juga tuh nang asalnya pangulir beribadat, sekarang sudah mulai nang Quran kada tabaca, mulai tabaca, nang kada aktif sambahyang bahkan dengan berjamaahnya, dengan wiridnya macam-macam. Itu orang karena sudah dapat ngarnya syauqun muqliq. Perubahan itu terjadi tadi dengan salah satunya bagi kita secara umum itu al-muwadzabah ala huduri majalis zikri wat tazkir. Mengakalkan nang di situ kalihatan dan itu majelis-majelis. Jadi tinggal kita memilih aja lagi majelis-majelis nang bujur-bujur, di situ kitabnya kutubul qaum nang dibaca, nang intisarinya tadi berataan, baik nang mengajarnya, murid nang belajarnya, khadam nang umpat membantunya, berataan nang dicari akhirat. Kadada nang mencari dunia, kadada gurunya kada mencari dunia, khadamnya kada mencari dunia, talibul ilminya pun kada mencari dunia juga. Kadada pencitraan dan sebagainya, kadada hendak supaya kayaknya jadi ini jadi itu, kadada nang dicari ridho Allah, nang dicari surga Allah, baik surga dunia ataupun surga akhirat. Kayak apa hati kita supaya bersih, kayak apa supaya kita diterima oleh Allah, man ahabballah, supaya ahabba liqa Allah, supaya ahabballah liqa'ahu. Bilanya kita rajin mendatangi majelis-majelis nang kakak itu, karena disitulah majelis nang disebut oleh Rasulullah sebagai raudhatun, atau disebut oleh Rasulullah sebagai riyadul jannah. Nang di dalam hadis Nabi, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Nah, al-muwadzabatu ala huduril majalis zikri wa tazkir ilajun kabir. Itulah pengobatan nang paling besar. Wa naf'un katsir, itulah manfaat nang sangat banyak. Fi husuli dzalika, untuk mencapai itu, untuk mencapai nang 2 macam tadi itu, antah sabuting, antah keduanya, baik ngarannya dapat khaufun mus'ijun ataupun dapat syauqun muqliqun, atau dapat keduanya. Mudah-mudahan kita dapat keduanya, amin ya rabbal alamin. idz la yazalu dzalika ya'malu fil qalbi syai'an fa syai'an, karena senantiasa itu zikir dan tazkir tadi. Jadi makanya itulah majelis itu saling baikan. Kalau majelis kita itu kadu-duanya, ada majelis ilmu, ada majelis amal. Nang paling bagus sudah apabila dikumpulkan 2 macam itu. Arti majelis ilmu tadi ya, walaupun mungkin kada satu waktu ada masanya kita baca kitab, tapi kena ada masanya kita bermulutan, ada masanya kita baca ini, baca ratib dan sebagainya. Itu bagus tak kumpul keduanya. Ada orang yang kakari pengajian aja belajar kitab aja, tapi ibadatnya panguler. Ini kada tagawi, bermulutan panguler, membaca burdah kada hendak dan sebagainya. Nah itu kurang tak. Tapi ada juga kayak nang katuju ibadatan beraja, bermulutan, berburdah, membaca apalagi ngaronnya, membaca dalail dan sebagainya, tapi kadada pelajaran agamanya, kadada taklimnya, itu pun kurang juga. Jadi makanya kita melihat wali-wali Allah Ta'ala, itu biasanya di majelis-majelis mereka tuh ada. Kadang-kadang sore hari baca kitab, kena malam harinya baca maulid. Atau wayah apa kena ada baca burdah, ada baca dalail. Atau bahkan kadang-kadang digabung. Sebelum dimulai pengajian baca ratib dahulu, sebelum dimulai pengajian baca hizib dahulu. Hanya kena pengajian, sehingga di situ nangaran zikir wa tazkir tadi tak kumpul. Maka hasilnya luar biasa. Akan mengundang tadi nang disebut khaufun muz'ijun syauqun muqliqun, sebagai obat
paten nang akan membawa perubahan kepada kita, akan menyembuhkan hati kita, akan menyehatkan hati kita, akan menjadikan hati kita disebut dengan qalbun salim. Ya'malu, nah itu gawian nang zikir dan tazkir itu ya'malu fa idz la yazalu dzalika ya'malu fil qalbi syai'an fa syai'an, itu akan berpengaruh di hati sedikit demi sedikit. Makanya tadi kada kawa sekali aja, harus muwazabah, harus berkekalan. Bilanya sudah kawa istiqomah, datang kita ke majelis taklim insyaallah. Walaupun mungkin saat ini nih masih belum bisa lagi kita secara langsung. Bagi kita nang kada kawa lagi secara langsung, nang penting niat hati. Jadi niat hati kita walau jauh aja secara live streaming, kadang-kadang siaran ulangannya, nang penting apabila kita hendak mulai mendengar pengajian melewati media sosial, nang penting niat kita, ya Allah ulun hendak menuntut ilmu, ya Allah sebagaimana biasanya ulun kawa langsung, tetapi karena keadaan kada kawa langsung, ulun hendak minta berikan kepada ulun pian beri apa-apa nang biasa pian beri kepada ulun saat ulun kawa hadir di majelis-majelis zikir. Insyaallah Allah Ta'ala dengan karunia-Nya, dengan kasih sayangnya akan memberikan apa nang kita minta. Ud'u rabbakum, napa ngarannya, ud'uni astajib lakum. La yazalu dzalika ya'malu fil qalbi syai'an fa syai'an illa ayyuskinahu. Sampai akhirnya akan menetapkan dia ke dalam hati itu al khaufa awis syauqa. Khauf bisa dimasukkan atau raja. Walaupun sebenarnya kayak itulah, sebenarnya syauq tadi itu ya raja nang kuat tadi itulah, itu tadi ananya. Sebenarnya khauf lawan raja itu adalah sesuatu nang kada pernah berpisah. Khauf dan raja itu sesuatu nang kada pernah berpisah. Ulama itu membandingkan model kayak duit. Nah, kita ambil duit perak. Sabalah itu ada angka, sabalahnya ada gambar macam-macam, kadang-kadang gambar bunga melati, ada gambar burung garuda, ya kalau lah macam-macam entah. Nah, sabuting itu sabalah kita ngarannya khauf, sabalah kita ngarannya raja. Maulah berpisah duit, amunnya duit berpisah sabalahnya kadada, itu berarti palsu. Nah, tetapi kenapa maka disebut ada nang dapat khauf, ada nang dapat raja? Kayak itulah perbandingan model kayak duit tadi, itu kadang-kadang nang di atas gambar, kadang-kadang nang di atas angka. Nah, kayak itulah kita kadang-kadang nang menonjol di dalam diri seseorang ada khaufnya. Nah, berarti nang datang ngarannya waridun. Napa ngarannya? Waridun itu mengarnya syuhudul jalal, syuhudu sifatil jalal, waridun ilahiyun qawiyun, yaitu mansya'uhu napa tadi syuhudu yaridu al qalbi min syuhudi sifatil jalal. Ada nang menonjolnya itu sifat rajanya kayak itu. Artinya kayak itu. Nah, setiap orang nang khauf itu bukan berarti kadada rajanya, tapi rajanya itu tersimpan di baliknya. Setiap orang nang raja khaufnya tersimpan di baliknya. Orang nang hendak benar ke surga, kepingin benar surga. Nah, itu berarti sebenarnya otomatis inya indah benar ke neraka. Setiap orang nang takutan benar ke neraka, sebenarnya inya hendak benar masuk surga. Tetapi nang menonjolnya saat itu keingatannya lawan nerakanya, lalu timbul takutan. Nah, itu ngarannya orang itu disebut sahibul khauf. Ada nang saikungnya, nang kepingin benar masuk surga, ngarannya sahibul raja. Nah, kayak itu benar aja tah. Nah, lalu masing-masing lagi pulang nih, masing-masing tergantung pemberian Allah. Ada nang diberi Allah khauf, maka ini jadi sahibul khauf tadi nang menonjol takutan di dalam dirinya. Ada saikung nang sahibul raja tadi nang menonjol rajanya. Nah, tetapi pulang ya istilahnya tadi ya tergantung pemberian Allah lah, tergantung rajaki masing-masing. Nah, walaupun ujar ulama nang khauf itu tingkatannya lebih rendah, nang raja itu tingkatannya lebih tinggi derajatnya.
Makanya kebanyakan kalau kita orang awam itu pemulaannya itu lebih menonjol takutannya. Pemulaan orang awam itu sadar. Pemulaan orang awam itu sadar itu adalah kebanyakannya berasal dari khauf. Maksudnya ketujuh maksiat dan seterusnya kuliah beribadat. Tapi kayaknya mulai masuk itu ketika membayangkan aku takutan kayak apa kayaknya waktu mati, kayak apa kayaknya di dalam kubur, kayak apa kayaknya di padang mahsyar, kayak apa kayaknya di atas titian, kayak apa membayangkan neraka. Nah isi itu timbul takut. Dari takut itulah nang kebanyakan orang bertobat. Tetapi karena sudah lawas bertobat itu ampih khaufnya itu, tetapi karena nang banyak rajanya itunya hendak menambah amal ibadah karena membayangkan nikmat nang disediakan pahala nang besar. Itu karena sudah berpindah dari khauf kepada raja. Kedua-duanya bagus saja. Karena kedua-duanya akan membawa kita dekat kepada Allah. Bahkan sebenarnya ada nang lebih di atas lagi nang disebut mahabbah, puncaknya tadi ya nang disebut dengan syauq. Amma idza lam yakun al-awwalu muz'ijan wasani muqliqan. Adapun apabila tiadalah yang pertama itu mengejutkan dan yang kedua sama ajalah muqliqan tadi atau menduka citakan, fala yufidani tarkan wala tawajjuhan. Maka tiada memberi faedah keduanya itu untuk meninggalkan meninggalkan maksiat, meninggalkan nang dikatujui nafsu nang kada baik tadi, baik maksiat zahir ataupun batin, wala tawajjuhan, dan tiada juga akan mendorong seseorang untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apabila khaufnya biasa-biasa aja, nah kada sampai kepada tingkat muz'ij, ataupun rajanya biasa-biasa aja, kada sampai kepada tingkat muqliq, maka biasanya kada mampu mendorong, kada kawa berubah. Hendak aja pang, takutan aja pang. Secara umum tuh manusia kita ditakuni ikam takutan lah kayaknya di dalam kubur takutan, ikam kayak apa kayaknya di padang mahsyar takutan, ikam lawan neraka takutan. Tapi kada ada perubahan apa-apa, tetap aja kayak itu kada berubah, baik nafsu, tadi syahwatun nafsinya masih aja, atau apa syahwatul qalbinya makinnya, itu tanda khaufnya belum sampai lagi, jaka kaya dosis itu masih terlalu rendah. Jadi kita harus berasa barataan insya Allah orang beriman itu ada baisian khauf, barataan orang beriman ada baisian raja. Permasalahannya bukan sekadar baisian khauf dan baisian raja, tetapi seberapa sudah tingkat dosis yang kita miliki. Apakah khauf kita mampu mencegah kita daripada maksiat? Apakah raja kita mampu mendorong kita untuk rajin berbuat taat? Itu yang penting. Lalu tadi kuncinya, rahasianya adalah kayak apa meningkatkan khauf, kayak apa meningkatkan raja. Jalannya adalah tadi satu, membaca Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran, baik ayat-ayat nang siksa, kemudian ayat-ayat nikmat, ataupun hadis-hadis yang mendukung ayat-ayat tadi, atau penjelasan secara rincinya di dalam hadis, dalam kitab-kitab ulama, atau secara umum lagi bagi kita orang awam itu rajin-rajin mengakali datang ke majelis-majelis zikir dan tazkir, majelis-majelis taklim nang isinya adalah ilmu-ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan majelis kita ini dijadikan Allah salah satu daripada majelis nang ilmu nang bermanfaat tadi, nang akan membawa perubahan kepada kita berataan, menjadikan khauf kita nang ada ini lalu meningkat menjadi khaufun muz'ij, menjadikan raja nang ada di dalam hati kita sampai kepada syauqun muqliq. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah sambungannya kama la yuhibbul amalal mushtarak. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik hidayah kepada kita berupa ilmu yang bermanfaat dan kawa ma'amalakannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala yang sedang terjadi di negeri kita dan di seluruh dunia segera diangkat oleh Allah dan kita barataan diselamatkannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
آمين آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حلال النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة كرامة الفاتحة فرج لما يكشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشرك المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منه وما بطن وسوء خاتم عن ولدنا هذا خاصة وعن بلاد المسلمين وجيتهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.